Voici le destin d'un ermitage dans une forêt, encaissé et noir, paix, tranquillité, recueillement, vérité, qu'est-ce? Il court aussi, à se protéger des hommes, qu'il court, secourt, à gagner aucun trophée, aucune gloire, aucune conquête, l'ego non rassasié ne court pas. Saint-ton, crise du verbe, Saint-ton, pénurie, silence, hécatombe, hécaton, hécatonie ou crise de vérité, silence, pénurie, syntonie ou syntonie, écriture, énergie, onde primitive. Puis, pluie, au nom, oblongue, solongue, solo, on, one, non, table, avec, n'autorise à aucun silence. Trop de flûte, il suffit d'un tendon ivre, là, dans l'épaule, souffrance, d'émoi et même soulever le bras est une légère torture. Coffret des misères, cet enfant qui riait si souvent, les enferme sans aucun mystère, elle enfuit à chaque jour, tous ses jours. Réveille-toi, aucun choix de l'impossible dans 5000 ans, triste ni relative mais à défaut, des illusions, voici l'autre regard, détente, il en va ainsi.
La dernière fleur à la bouche froide en feu, armistice et gerbe des artifices, elle me fera le plus grand plaisir, bref, absurde, de n'être ni victime ni donnée. Veille, sœur, cela peut-il rassurer les esprits paralysés, l'effroi général, soudain, en une seule note au diapason, résonne, sonne, tout entraîne, immense orchestre monocorde et moribond. Sentier des terres rabattus aux longues marches, des souliers, des sabots, des laines, soleil, et les averses bientôt en poudre blanche. Quelle gamme simplement, dure, constante, puissante, généreuse, verdure, rocher, ciel noir et étoiles, enfin, voir par cette absence de voir, ce toujours des hommes, gamme essentielle qui, seule, parle certainement. Le chaman revêtu de la peau d'un loup, dans un processus de mutation du passeur et générant les artefacts nécessaires, ici, la symbolique du loup le représente comme source de la survie et de l'instinct, faisant défaut au monde déshumanisé des hommes. Le loup, alors, n'est pas le gardien de troupeau, mais le gardien des clés primitives qui,
assure la mutation. Charge des eaux de la nuit, qu'une planète, un océan respire, enveloppe, enveloppé, aime, expire aussi, les ultimes chasseurs anneaux. Abat, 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 la mémoire plonge, innocente, savoir, anale. Elle fait sombrer, elle paralyse, elle retient le verbe, empêche littéralement toute action symbolisante. C'est l'hécaton. Hécaton, tombe des tons, toutes les vies ensablées meurent. Où sont les agonies? Plus rien ici ne sauve, d'aucun hiver ne renaît définitif. À la prochaine descente, à la prochaine chute vertigineuse, au plus bas des naufrages, il écrit dans sa tombe les mots noirs apeurés des hécatons. Chateaubriand, Victor Hugo, souvenir d'outre-tombe, déjà en parlait, décrivant cet univers terrifiant de la paralysie du verbe mélangé, plongé, environnement, océan, naufrage. Océan, naufrage, qu'aucune barque de fortune ne sauve ni saint, qu'aucun ton des chants, fabuleux de sirènes folles, ne sait silence des parfaits, recueil ni écueil, il n'échoue. Ton des contraires, au sombre ne renaît, c'est l'enterrement des vivants, en fait même d'une tombe fleurie, qu'aucun espoir des mille pires, perpétuelle hécatombe. Le silence n'emprunte pas des mêmes soupirs, les chants ici paralysent peur, cercle des forces noires, le renoncement à défaut de mettre en place, ordre des négations, ordre des noirs, des forces que l'auteur même fait se paralysent. Regardez hier ce qu'on amène d'hier, puis encore à reculons toute la somme des peurs. Cher dessein auquel la foi attache et prie le bourreau d'être. Elle, cernée d'aventure, celle, les villages cathares, autrefois, compte les châteaux, mixent, enfumés, clochers, tant de siècles, tour à tour, d'autres noms reviennent. Nos ans errent, qu'il s'y prépare, hier à aujourd'hui, qu'y a-t-il de changé? Le rêve est collectif, les ans, bosquets changent des lieux, l'esprit reste et traverse. Ce sont les choléras des marais, vive là, un point c'est tout. Le loup des hommes, non, il ne mange pas les hommes. Libre et marginal, il est un survivant d'une espèce non dégénérée. Pas de vie, port de la vie, la mort au ventre,
le mourant a-t-il plus d'espoir ? Cette vie est une longue attente où les dés de laine parcourent les rues livrées. Cet espace clos des rêves et des peurs où parfois volent au secours quelques notes des anges d'ailleurs. Rien ni pour personne, parce qu'être, c'est alors la cible objet des pires, gloutons atroces, au nombril irrassasié. Que ne reste-t-il, sinon marcher la nuit, aux ombres, pas moins de l'être, survivant des désillusions. Le froid m'endort, moi, âme du monde. Ils sont autour et hurlent. Cette contagion des âmes transpire les moindres espaces. Trop de trop produit cette substance insane. Fin, maître, maître des tours, ces artisans fuirent alors.
À vivre là, au fond des mers, soupir, solitude, elle dit, l'océan calme. Non, non, aucun sentiment ici, aucun règne, que fait-il cet esprit? Au plat d'une île, seul, bordé des rivages immenses, des grands élans, des larges feuilles palmées, des cocotiers armés, de lances jusqu'aux poissons frais, voici les dernières années, l'heure que l'océan enfuit. Siggy est avec nous aujourd'hui, cette nuit, ce matin. Avoir, comme ne pas posséder une main, une jambe, on ne peut pas dire qu'on la possède puisqu'elle ne va pas partir. Vecteur, fin de mission, durée, beauté, ne pas appréhender, ne pas réagir. Les loups, au pas des villes, hurlent aux portes, dévêtus d'ailes, volent des nuits étranges. Elles sont fantômes, rêves, les voix sanguinaires, depuis les coteaux aux plaines, jusque sous les terres infertiles et nouées. Cendres au ventre, ce sont les feux consumés, clairs des jours que les nuées emportent et chantent. La faim de la faim brûle de fièvre, dilemme face à une bête sauvage, pas de juge, pas de métaphysique, et inversement, les dérives sont possibles, ainsi la société des hommes s'accapare-t-elle un pouvoir énorme. Que personne n'y pense, la cabane, la grotte d'insolence, qu'elle à qui ne parvienne aucune pensée, c'est bien là l'outrage au silence. Disciple indicible, hier à l'orée des autres rues, qu'aujourd'hui, humide, vallée grise et verte, ailleurs, c'était demain, lira-t-on, c'est sans jamais, voir n'est pas jouer.
Ovatio la flûte, souffler la vie, les mots, l'or donne, rendre. Aucune morale pourtant, tout ici s'inverse, ce qui entre depuis le souffle au monde, nourrit, renverse les esprits de poésie, crayon de son que les lèvres murmurent, parlent au monde de l'or, ainsi coule depuis le bord de la bouche des affamés. Démasqué, un loup à la frontière des bois et des neiges, bleu sauvage, empreintes aux ruisseaux fondus, et réveille le printemps or et rose. Dans ce mot douleur, il y a doux et leur segment, ainsi le monde, un tout moins ce qui reste, arrêt auto, mode, qu'il suffit que cela cesse, paraisse, toujours attendre, disposition, récurrence, rien ne va plus, le jeu bouleverse, verse, impair et manque, les raisons, les années s'écoulent, un carré pique as cube et meurt. Ne rien manger, fatigue, pause, pourquoi presser? Tout meurt à la saison, pas. Goya vivait dans le noir et peignit à la bougie. Il se situe entre Kafka et Marx par sa conscience visionnaire. Il peint l'âme comme Camille Claudel. Il essaie de trouver un univers seul, sans ombre, sans tumulte. Il le sublime, l'apaise, parfois sans guerre, sans. Aujourd'hui, faire remonter l'enfance, c'était devient plus que réalité, nouveau nom, plus précis, on n'aura vu que ça, irrémédiable, l'acuité extraordinaire de demain, d'un tout et sans jamais espérer, mais voir. Tout et sans jamais espérer, mais voir. Désigner ce voyage extraterrestre vers une Vénus en destination. Non, je n'ai plus faim de ce monde, je le laisse pour ce qu'il est, totale inanition, qu'il dévore tout, la vie est ailleurs, oui. Voilà que le monde imprime, là au fond, qui trépasse déjà lentement, course folle, rien d'autre
que ce grand et nécessaire silence des montagnes, ni fleurs, ni faune, ne pense, action et vie, source initiale, grande paix, ultime aussi. Les chaises brûlées, ils attendaient qu'un toit les protège. Ils trouvaient des lieux vides, interdits. Les chiens hurlaient, la solitude des maîtres glacée. Ils brûlaient les chaises. Cette attente au cœur, empoignée, pressée, des promesses indues, ce qu'ils ont cru, puisqu'ils ne sont plus à personne, réchauffons-nous à défaut des tourments des autres, nous les partageons. Plus rien n'est amer, c'est notre prière. Un loup chantait aux étoiles, un matin où le cri bleu des oiseaux arpège l'école en pluie, où des hommes dorment au village des tuiles et des pierres, les cimetières des forêts brûlent, aux cendres, au corps se réchauffent. Curieux destin, pas plus de pensées enfumées, nous, amis invisibles, les jeux au cœur montent aux gorges, des bois intimes emmènent des vies.